O le launga. O le tus fai tau, ke nese lua. O lon, ke nese lua, wheupe spulu. E o sfulfa. O le matua. O le aulo na whaia i le atua. O le manatu au tū. O vai o le fofoanga na whaia e le atua. E le to tau whesilingia le tā ua o le vai. Po le sua vai i o tātou o langa. E tā ua tele. E le ngata mo le soifuanga o tangata. Ai whapea foi le ola o mea ola. Ma la au o le se o manga. E wheinu ai tangata. Wheinu ai manu. Wheinu ai foi la au. O lona winga. E tā ua le vai i le fofoanga o le lalulangi. Ma mea o iai. O le nuu leo ai kupito. E whae ngoa o le ato whalawa. Basket bread. I lei tu o le lalulangi. A wae tele mea ai e maua ai. A o mea ia e ala o na ola. O na o le vai ma le vai tafe o le naila. O lo tafe le o ngā tutonunga le mu o le atunu. O le a foi tātou te moli mawina i lo tātou o la nei. A umi sa taimi e le timu ai ua mango le bau. Le ola le lei o mea tuto. Ai o feo ai solo tangata e sa ile se vai e feinu ai. Se tātou toi tō mānatu, i whale me lave whale nātura, na pō i ailo tātou atu nuu, i tau sanga wa mawai. O na langona lava lea, o le popole vale, ma le atu vale. O le tsunami, o le lua o iba, o le vai, po le sami, na marili wai i le silia, i le se lautangata, mai le tu sae masaute i sifo o upolu. O lo longa foi na lo fia aiso tātou atu nuu. I ti munga mafa i nai tau sanga ua mawai. Nai ai foi nai tangata na marili wai whaataseai ma le tele o mea na whaaleangai nai. Na mana tua vave ai lava le tala i le lolo. Ina ua matua tele le angasala o tangata o le lalolangi. Na tatala ina ai le atua pupuni o le langi. Ai le lingifo le vai ma feoti umai tangata o le lalolangi. Tuai sai ai. Sei vanga nā lava noa malona a inga na wha o laina. Ona o le tangata e tumu i le ustai ma le wha longo. Ma le whātua tua, ma lona wha maoni le atua. O lona winga foila, e mawhai e le vai, o na au mai puapua ngā e tele, ma le oti i le lalolangi. I oe, e wha o la ina le vai, e whasi oti fo i le vai. Tato wawa ai, i fuafuanga le atua, i ana ngā luenga mai le amatanga, e o le toe aso na whai ai le tangata i lona whaatusa. Le mātanga o fia o le whaatuanga o e tena. O la au e tele malona o ngā ua iai i tutonu o le whaatuanga. Ua mātanga o fia mea uma i le sila le atua. I le a ai mātanga o fia maola lau siusi e whaato sina foi i le vaai. Ma mauai te tonu o le whatoanga le langona mana o nao. Ona o le matanga o fie o fua la au o le whatoanga. Tuina iai foi e vai tafe e na te whasusu ma whainu ai foi la au i le tafe o le vai tafe mai te tonu o le vai tafe. Waola ma fuatele la au o le whatoanga. Tase le vai tafe na tuina i te tonu o le whatoanga.
Ai o le mana sili ese o le atua, na tupu te le ai mga hala o vai tafe e wha pe on tatou whaitauina e le tala. O le whatoanga fo i le nei, na mafuai on tatou saisaitia i le angasala. O na ua ai e le ulua i tangata, le la au whasaina, e lo ai le lei ma le leanga. Tatou wawa ai i whainga malo losi ale vai, ua wha au le lei na ai, la au e tōsina i aile tangata a le atua na whai. Wa tangia mai i le atua malosi ma le sisili ese. Na tūto atasi lava le atua i lana fofoanga. O whea na ola mai ei mea i o le fofoanga. Na ola mai le vai lunga ma le vai lalo. I la lo. O se isi fo i whaupunga. Ua mawhai na ola mea o le fofoanga. Ina ua mawai e le atua le vai i le amatanga. Masui ai le vai leanga i le vai le lei. Vai sa ufitia i le poinsa ma le pou liuli. A ua sa so ona nunumi lalolangi ma ngao. Sa tumu i whaingata ma pua ngā. O se nofoanga e le mauai se ola. E le ai fo se isi e fia nofoai. A o lea na whai, ua wawae e le atua, ina ia mauai se vai le lei, mo lana fofoanga. Na sui ai e le atua le vai leanga, e a bea mawai au ngā, mo mea uma o lana fofoanga. Le mana sisili ese le o le atua, na te whai ai suinga mo le lei, o le afoi o lo o atangia i le tala le whianga inga fou. Le uluai wabenga po le uluai whaelonga, na whaia e Yesu, tusa ma wha maunga o le whai e vangalia o Ioane. Whai mai, o le ainga o le whai poiponga sa a wai Yesu malona ainga, malona au so. Manatu nisi o le whai poiponga a se tasi o le ainga o Maria le tinao Yesu. Ma o le ala foi lea o le pise o Maria e sa ile se vai fo ina ua longo mai ua uma le waina. Ile tua iu taia o se mea matanga po le whaalu maina o se ainga e ona le whare melave ai ua uma le waina wa le ai se mea. O le mea lea na tapa ai ia Yesu o lea na whaatonu ai e Yesu e whaatutumu vai maa po kalone maa e ono sai le fale. O le wha moe moe o kalone nei e tu uaile sua vai mo le anga nuu ai utaia mo le wha mamaina. A tau nuu maa lo le fale e fufulu ai vai ai le whai al tau maftanga. E whawhano ai fo i lima. O nei ngā oio inga uma, e mana o mia ai le vai. E o mai le taimo le tala, ua toa tele tangata tono le fale. O le ala le nā, o le ai o se vai i kāno ne maa nei, a o te tono kālo ne maa nei, na whai ai e Yesu le vāvenga, po le whaai longa na le liuai, le vai e whai mauaina. Paulava le upo Yesu i lana whaatanunga, o le whaatutumu, asu, ma aweloa. Whai mai le pule o tausa maanga, ina ua inu ia i le waina. Whai o lea, se ua mua mai le waina le lei, a o lea ua muli mai le waina le lea, se ua mua mai le waina leanga, a o lea ua muli mai le waina le lei. Ua suia e Yesu le vai e a vea mawaina. A ua suia ai foi ma le tūlanga tau valea se manu e o i le ainga. Suia i le tau leia ma le oli. Le e kale si ai. I le nei tai au po le tato ainga foi. Ua toe wha manatu mai le tuspa ia mo tātou.
Wana ole atua lava e mawhai o na ia whaia suinga lelei molo tato wola. Na ia suia vai o la poululi ma le pongsa sa iai le amatanga. Ina ia o ngā mo lana ngā luenga fuafoa. O le atua lava lea e tasi na liu tino tangata ma na ia suia ai le vai e a vea mauwaina lelei. O le atua suinga e na te le whaia ni suinga e le anga ai le tangata. Ai na te whaia le suinga mo le manuia ma le tau le leia. Ua tofia i tātou e ngā lulue i tiute ma tofinga ese. E ese fo i tā leni ma anga waa. Ua tuina ia i tātou ma ia whaiai o tātou whaatino o tātou tofinga. E tasi lava le wha moe na whaiai tātou e le atua. O tātou o tausimea o fofoanga le atua. Ia ola le fofoanga le atua o na o tātou. O lona winga, ia avea tātou ma vai au ngā mo le fofoanga le atua. Ia o ngā lo tātou ola e o lai mea o le fofoanga. O aia mea, o tangata ma mea o le fofoanga a le atua. Tātou te le atu mauai i winga whaalongolongo ti ngā, ma le whaavaibai, a e suia i le loto tele, ma le whinau i mea lelei. Ia leto e vava ai ma sei, ma whasino sino lima, a ia suia i le loto whealfani, ma le loto whaamangalo. A wao le taime e suia ai tātou e le atua, wa ave ai tātou ma waina fou, ma le sumalie, ma le lelei i le tau mawha. E ave ai fo i tātou ma vai au ngā o le fofoanga le atua. O le afio mai o Yesu i le lalolangi, o ia lava lea o le vaiola e o lai o tātou wanganga. O lona wha moe ia ave sea tangata mai le poni sao le angasala a ia toi fo i le atua. O ana whetalainga ma na mea na whai a o soifua i le nei lalolangi. O whaatai ta inga siri lea e te tau an tātou sui a ngā iai. Nei ulawa ina maliu le sa tauro matanga ina ia sui ai tātou mai le angasala ina ia vea matangata whaamala malamaina. O lona tautu mamalu mai le maliu maleoti ua whaaola ina ai tātou pe a tātou talia o ia i le whaatuatua ma le salamo whaamaoni. Le auro na whai e le atua. No foina mai e manga loa ia tātou anga sala. Le auro na ia suia le vai e a vea mawaina. Le auro e tasi a e afe. Na whai taulanga mai ai le atua i le lalolangi. A wā wa whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ai lo na atali e to tasi. Ina ia le whano se tasi whātua tua ia teia. A ia maua le ola e whaavau. Manuia whai ngā taulanga porirua. Ai o te le itu ua le mea nei. E ave ai nei taimi o te whaafitai ma whaamalo atuai lau sunga to ina nove ma penina vai la au. Whaafitai, masanga whaafitai, whaamalo, masanga whaamalo, whai ore whaiva, na wala au ina ai o lua. E le atua i tutonu o tatou mawhitanga,
ma le ekalesia nei. Ua whaamalia ina lo mātou lala i le fiafeinu, i le vai na oulua asuina mai kanana. Ua ta feifofoi auro, o a o lua whaamanuianga, e awala mai ai le alofa le anganga pa ia, o le atua i le ekalesia nei. Mai lava i maunga tele, e o lava i maunga iti, po o whanawiti. E moni, ma whaamaoni upu, e te alanga ina i le asusa, ma le asusa. E le ese mea e whaingatai le atua, e whaingo o fie mea uma, pe ata tō whātua salamo, ma le whaamaoni, i lo tātou atua. O le atua o Apiramo, Isaako, mai a kopo, mai tātou umalava. Mai tātou umalava. Mātu wai, ia sanga lingi tele atu e le atua, ana whaamanuianga e lunga ia te o lua. Ma ia lua sanga vi ia le atua, ua lua i upeli, auro, ma maua foe le pine auro, o le pensione manu malo, o le tala le lei, na wala au inai o lua, o whaiwhai au, Samoa, i to tonu o porurua nei. Whamanuia tele le atua ia te o lua i le tino, a e sili ai le ola whaale anganga, o le atua o lo o lua leo ma moe, o ia, o na o Yesu, Amene.